Nyan syurga nyan, keumeunangan uroe akhirat nyan baru tareumpok apabila agama geutanyoe teratur. Baru tareumpok keumeunangan akhirat apabila agama geutanyoe teratur. Teratur agama deungon na dua macam. Pertama, makrifah terhadap Allah. Yang kedua, ibadat. Bertauhid kepada Allah, mengenal Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan yang kedua, dengan menghambakan diri kepada Allah Ta'ala, yaitu taat. Taat nyan dua macam, iktisab dan ijtinab. Peubuet ubena peurintah, tinggalkan ubena larangan, nyang geukheun deungon taat. Meunyoe ureuëng ka geuturi Allah, ka na makrifah geuh nyan terhadap Allah, óh lheueh nyan ka na taat, yaitu ka geupeubuet ubena peurintah, geutinggalkan larangan, nyan geukheun agama geuh nyan ka teratur. Geukheun agama geuh nyan ka teratur. Ka na syarat untuk mendapatkan kemenangan uroe akhirat. Han mungkin agama geutanyoe teratur meunyoe donya geutanyoe han teratur. Han mungkin agama geutanyoe teratur meunyoe kon donya geutanyoe teratur. Meunyoe tapeugah bahasa laén, hana mungkin geutanyoe tamita iéleumé untuk mengenal Allah. Hana mungkin geutanyoe tapergunakan watée untuk beribadat kepada Allah, melainkan apabila donya geutanyoe nyoe teratur. Dan hana mungkin donya geutanyoe nyoe teratur meunyoe kon gara-gara na imam muta', pemimpin yang ditaati. Nya. Nyang geucari lé ureuëng nyang beriman adalah keumeunangan uroe akhirat. Keumeunangan uroe akhirat nyan syarat agama beuteratur. Teratur agama nyan syarat donya beuteratur. Donya nyan teratur syarat pemimpin nyang ditaati beuna. Sama dengan pu, mendapatkan kemenangan uroe akhirat nyan sangat tergantung pada seorang pemimpin. Ya, maka karena nyan, pilih pemimpin hukum jih wajib. Peue makna wajib? Dosa tu meunyoe hana teupiléh. Golput itu berdosa. Golongan putih tidak memilih. Ya, nyan dosa hukum jih. Pakon? Karena akibat jih sangat brok apabila lam gampông, lam nanggroe hana peumimpin. Nyan bah. Watée hana peumimpin, donya bunoe hana teratur. Watée hana teratur donya, han teratur agama. Watée hana teratur agama, maka keumeunangan uroe akhirat han meurumpok. Nyan bah.